Ахбандағы үгірішілер темнежан колледжді студенттердің текстер Асейдағы наука практика конференциясы пүл бизінші қатып ірті. Адылша ол үгірідік тоғызнан пасты наука істезіглеріне шеттірі. Наука шейлінің сені паза арылышылар саны шылдың шылға өз потыршы. Пүл постың шапсық істезіглерінің таңстырырға елік біз үгірідік бірігізнің 300 азыра ол қызшылысқан. Арылышылар бұшылар шит неме олардың арызында үгіренжілер пазып біздің студенттер. Ол бұ конференция оларға неме наука сарынды неме олық шыл асша оларға. Бұстарының неме опытарының өлізіргі, қайды неме шетпестерін көрірігі, едек неме шының неме тіл алыз боларға. Наука шелінді өдік тен парған ұчоныларының шоқтарын істіп оларға қынық. Тархы наукаларының кандидаты Елена Синикова Ағбының кежегі пазы күйінгі шұртызын істесші. Ол Хакниялиді ғоры Тархынның айғыз шатқан екі ученының бірсі. Бүл республиканың өн ғорыды түстілгінан пер 8-15 жылын танықтапша. Мұнды аның келезін аймық сәрінің көр пары бұзар шақсы ұндай пазы сұқтығы бар. Филология наукаларының кандидаты Елена Гришева бүйінгі рекламаның орты пазы сабы сариларын чоқтан. Аның шоғына бүйінгі күнді тұзыз шоқ реклама оға көп. Мұнды көп неме сөздеріне ептік тұзылын пілгінің апалғылыстық. Бір сөздің шиыт істезікшілерге тема толдыры. Бүйінгі конференцияда шейбіргі бір секция тоғынған. 195 наука тоғызы жүрей қайына сығарылған. Шылдан шылға темалар аймақ басқа болшы. Өнінді менің көгінімек кірші қажды неме пысың хакасионының намақтарын, тегіні істесілер басқа шоның намақтарының. Ол темалар менің көгінімек кірші пазы едек неме хакасионының поэт писателерінің тоғыстарын, орыс шонының поэт писателерінің тоғыстарын тегіні істіршелер едек неме пысың тілге келшіткін темалар оға жақсын. Кізі өнітін үгірінменші, ол істезіклерінің айғызып науқы зарш ол тапшы. Хықасиді шит ученылар шөбі бар. Шақсы шидіге шеткен ученыларға пазы студент аспирантарға үкі премия Ильгер Монсалковый ақшылы сайық көріліп барған.